Sindikanabwera lero kunoko, ndachita kuyitanidwa. Ndasika ndege lero pa airport, ndinali kutali, ndimangopemphera kuti ndege isasokonekere ndikafike. Yes, amene ndithu ndi amanganya amene ndithu zatiphonya dzulo atangotsika ndege ya kuchokera ku Turkmenistan. Iwo ndithu apapa ayankhula ma points okwana angapo amenenso ena ndi odandaulitsa kwambiri ngati kwa nzika za Malawi. Choyambirira, iwo ndithu atsimikiza kuti mu boma, mu government, mu boma mumu muli mbava. Ndi vice president aziyankhula zimenezozo, ndi iye sakuchitapo kanthu, akuwauza anthu ofowoka. Iye ngati ali wachiwiri kwa president, iye usangogwirizana ndi president yo kuti athetse umbava umenewo bwanji? Komanso ayankhula nkhani zina zokhudzana ndi kuti inuyo akufunani lero kumakupasani zinthu, like nkhani yayikulu apa ndithu MCP ndithu aying'alula kwambiri. Anyway guys, thank you so much. Tiyeni tionere Malawi Cameras. Pakali pano anthu akuyenda m'midzi kumayang'ana maliro. Chifukwa chani? Kufuna vote. Usamamukonde munthu, osamukonda munthu chifukwa ufuna kuti akupangire chabwino. Palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimaposa kukhala munthu wabwino. Voti ya chaka chino, Mulungu akupangani chikole, Mulungu akupasani moyo, Mulungu akupasani nthawi yokavota. Zili ndi inu kuchita bwino kapena kuzipweteka nokha. Ndimanena ine kunena kuti munthu ukadwala, ukapita ku chipatala, sumafunsatu dokotala amene atakuchiritse kuti, "Kodi iwe ndiwe Mchewa? Iwe ndiwe Mulomwe iwe?" Mmafunsa? Mmangopita kwa dokotala amene angatatu kodi angakuchiritse. Mukapita kusika kokagula nyama, mmangoyang'ana pamene pali nyama yabwino ndikuyigula. Ndiye ukapeze nyama, iwe ndiwe Mchewa, agogo ako kapena ankolo ako akugulitsa nyama yosakhala bwino, nsena akugulitsa nyama yabwino, ugula yambo yako chifukwa ndi Mchewa? Umagula nyama yoti ukadya usasekule m'mimba. Zichotokodi mukayang'ane m'Baibulo. Ngati mapemphera, mukayang'ane m'Baibulo, chifukwa tinasiya kuchita chimene Mulungu wafuna tizichita. Mukayang'ana mu Baibulo kuyambira Genesis kukafika Chivumbulutso, simukapeza mawu oti tiyeni timpange Mlomwe, tiyeni timpange Mchewa, tiyeni timpange Mtumbuka, tiyeni timpange Muyawo. Mulibe. Anangoti tiyeni timpange ni munthu muchifanizo chathu basi. Tiyeni timpange munthu muchifanizo chathu. Sindikanabwera lero kunoko, ndachita kuyitanidwa. Ndasika ndege lero pa airport, ndinali kutali, ndimangopemphera kuti ndege isasokonekere ndikafike, ndikafike. Inuyo ndinu abale anga. Chimene anthu ambiri sakuziwa, ndinu abale anga. Nikapanga nanu udyo, Mulungu akandilanga. Kuti magalimoto mukuona apawa, asilikali onsewa, siku lina ndizasiyana nazo. Anthu azandiperekeza kukalowa m'manda zonse. Kukondana munthu ndi mzache, muzikondana zenizeni, kumpangira zabwino olo iye asadziwe kupambana ndiweyo banga. Ndipo sindikufuna zimene tabweresa kuno kuti mukamapasa ausika kupasani zizi mwavotere. Iyayi, iyayi. Wa Congress mpaseni, wa DPP mpaseni, wa Odya Zache mpaseni, nangati ali munthu amene m'bale wanga mpaseni. Ndilankhule ndi mafumu. Mafumu, ndinu atate amwana wina aliyense. Muli ndi ana azipani zosiyanasiyana, ana amatchalichi osiyanasiyana. Onsewo mwakonde, pakuti analengedwa muchifanizo cha ndani kodi? Cha Mulungu wakumwamba. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni, ena kumadabwa, kodi amene iyi nchifukwa chanafuna kuyima? Inetu pamene ndimagwira ntchito ku ADRA, ndinafikapo ndinali bwana wamkulu, ndimayenda kukwera ndege ngati kabaza. Komano ndinaphunzira chimodzi, ndayenda maiko ambiri, ndinaphunzira chimodzi: ungalemere, ungatchuke, ungakhale oti munthu uli ndi zinthu, koma ngati iwe si dalitso kwa anthu ena, zonsezo zili zero. Sindigwedezeka, sindigwedezeka, ndanyamula mtanda wa Ambuye, sindigwedezeka. Kutula kuzayo bwanji? Tivinebe nthawi ina. Inuyo amene ndakuona ni chonchi, funso langa ndikumati, anthu onsewa andiona ali ndi chiyembekezo kuti awa atithandiza, ndiye ine ndibwere ndikunamizeni ndikumapita, olo ndichenjere, koma tsiku la chiweruzo Mulungu akasekula, unapita kunalikule, unakanama izi, kunamiza anthu anga, pita kumoto uko. Kodi tu musanamizidwe, mabwana onse aja kuyendera magalimoto a mbendera, kaya opanda mbendera, kaya ndi masairi mwemwemwemwe, tsiku la chiweruzo palibe kuti bwana tabwerani mukhale apa bwana, ayi. Ine akanditchula, "Michael, tabwera apa, iwe takhala apa." Ndiyeno ndipofunika aliyense wa inu muzidziwa kuti mukakhala ndi moyo muzithokoza Mulungu, chifukwa muli ndi mwayi opanga zabwino kwa nzanu musanamwalire. Palibe angandinamize za umphawi. Ineyo ndimadziwa kuphika nsima, ndimakolopa, ndimasuka mbale, zonse zimene mayi amachita ndimadziwa. Chifukwa chani? Kumene ndakulira, mvula ikamavumba timatenga mbale kumakapa madzi, kumakafuna nkhuni zili zonyowa, kuyesa moto kuti uyake, kukanika, kumazola sopo kupita kusukulu, sopo, kuzola sopo. Ukayambana ndi anzako, waiwala kuti wazola sopo, ukapanga ro kulimba kumasopo kumaso kumalimba, umakumbukira opa chandazola sopo. Pakali pano ndikukuwuzani nonse muli apa, ena pakali pano pamene nthawi ikupita akusangalala mmene ndikuyankhulamu, koma maganizo ali kunyumba, ndikadya chani, ndikadya chani, alipo pano. Inu ndinu alimi kuno ku Central Region, ndinu alimi, sizokambirana iyayi. Nthawi zino muyenera mutadziwa kuti kodi ndilandira matumba a fetereza angati kukonzekera kulima. Sizitizobisabisa iyayi. Mukamati pa 16 mukavota, voti ya chaka chino siyopasana ndalama, voti ya chaka chino siya matisheti, voti ya chaka chino siya nsalu, voti ya chaka chino ya chikumbumtima, voti ya chikumbumtima. Ine ndine vice president wa dziko lino, ndine vice president woyamba Malawi muno kugwira ntchito ndi president osayambana naye. Mukafunse, chilowere mu ofesi kukhala vice president, palibe ndi tsiku lili mmodzi limene ndinayambana ndi Achakwera, kulibe. Ndagwira ntchito mosaka malamulo, mowalemekeza, moopa Mulungu, podziwa kuti bwana wa panopa ndiwowa chikumbanaiti. Ndili mboma momwemo ndimakhala ndimayang'ana, chifukwa inenso nene ndine wandale, inenso ndimaganiza, ndimazifunsafunso kuti mwachisanzo Kodi anthu awa, tili mboma ineyo, anthu awa akalembedwa makuponi kuti alandira fetereza, ena makuponi ndikufera m'manja, fetereza mapita kuti? Ndiye ndiwasuzumira kuyang'ana. Moyo wanu, moyo wanu aliyense, moyo wanu ndi pakhomo panu. Nonse muli apa sitingaziwe kuti uyuyu alibe bulangeti, sitingaziwe, koma aliyense akanyamuka ndikupita kwawo ndipo pamene akaona kuti ine ndilibe chani, kodi ndilibe bulangeti. Moyo wako ndi pakhomo pako. Ukudya chani pakhomo pako, umene ndiye moyo wako. Ndiye tikamati ife tili mboma, ife ndife atsogoleri, utsogoleri si asilikali ankhondowa, utsogoleri si mpanadenga, utsogoleri si magalimoto kapena mangwingwingwi, ayi. Utsogoleri ndikuyankha, kuchita, kuthandiza munthu amene alibe dzina, amene sikuziwa. Muyang'ane kunja kuno kuzipani, anthu avina, anthu avina, anthu akasuka ma T-shirt, anthu akasuka nsalu, kuyambira Kamuzu chichokere. Koma mungafunse, nsalu akamukuvalazo, pakhomo panu moyo wanu wasintha? Walandira 10,000 tuka blanket? Chofunika ndi ndalama, chofunika ndi kuchita zinthu zimene munthu akakhala pansi nyumba mwakemo aziomba m'manja kuti, "Mulungu wakumwamba, zikomo, munatipatsa mtsogoleri." Mafumu ali apa, mafumu ali apa, sitikudziwa kuno mafumu amaopsezedwa, "Kodi mwakwera iti? Tikukuonanitu." Koma amene akulankhulayo kumuyang'ana, ndalama zili phi, wakwera chigalimoto, mfumuyo nyumba mwakemo muli utaka awiri. Ndikunena kuti amene angakuthandize ni inuyo, sikuti uyo ndi mchewa anzanu. Angakuthandize ni inuyo ndi amene Mulungu wamulowa kuti mchewa, Mulomwe, Muyawo, Mtumbuka, onsewo ndi ana Mulungu, athandizeni mwachilungamo. Ndimapereka chitsanzo nthawi zonse kunena kuti uli ndi mzimayi wako, mkazi ako, ungomutukwana masana onsewo, "Ayi, wakusa, wapanda mzeru iwe, watenga gogo wako iwe, kamuoneni miyendo ngati bakha, hey, chani chani," zuwa lonseli kumunena. Mazulo magona, muli magona mazulo, "Mami, mami, mami." Pali nzeru wakoma iyeyo mfani ndi usiku. Ndiye muzifunse funso, 16 September yayandikira, ma T-shirt mukulandirawo, ndalama mukulandirazi, mwasauka nthawi yonseyi, mwafika usiku tsopano mwayamba kufunidwa, "Mami, mami." Lero mami, anyamata, anyamata kumvetsa chisoni kwambiri. Andine manena kuti khalidwe ili lachokera kutino, kuti nakuti mukudziwa kuti tili mantchito awo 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 awo, ena sitilemba ntchito, koma kutenga anthu onse pachi ground, anthu ambiri kupwetekana, kupondana, mukudziwa kuti onsewo sitialemba, tilemba okhawo ali apo, abale athu. Ayi, tiziopa Mulungu. China chimene tifuna kuyankhula pano, ndimanena kuti mtima wanga ndidokodoko, ndifuna ndaona gule wamkulu, ndimamkonda kwambiri gule wamkulu. Abwera, avina pano, atisangalasa, azipita. Ndiye akapita, chimachitika naye chife andale chimanena kuti, "Ah, gule wamkulu anabwera, wavina panopo, ndiye olazima yachisamba ndaona kuvina ababa, kodi amene wawa tiyapase ndalama zingati?" Ndiye wina, ndakumuzi awawa ingotengani 30,000 kapena 50, agawane." Ndiye mwate mwapasa gule wamkulu 50,000, agawane, apita. Mukatenga bandi kuiuza kuti, "Bwerani mudzaimbe panopo," bandiyo mmayipasa mamiliyoni, komwe gule wamkulu Tsopano bandiyo ntchito yake ndikuyimba kukusangalasani mamiliyoni, gule wamkulu kubwera ndiye tiapase zingati, tiapase zingati. Ine zimenezo iyayi, zimenezo ayi. Pakali pano gule wamkulu avine pano wayiphula. Timbane, timbane, timbane. Gule wamkulu zimene amachita, ine ndimadabwa ifa siningathe. Luso la mzako uzipereka ulemu, osangoti a apa ndi akulu akulu apasani makutu mako. Mafumu amene tilankhulana pano, mafumu akulinjala kulichakuti, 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 kulembalemba azikomo basi tapita. Akapita ku ofesi akapita ntchito zambiri zili p zanu usakumbukirayi akapita ntchito zatha kuti zimene mwapempha sizisatere pano pano. Musankhane mafumu 5 amene kumene timakhalako, ndiye tikhale pansi kodi ndalamulankungaji. Timbale, timbale, timbale. Azimayi, azimayi, ndikutenga tipitirani kutikoso. Mafumu mena mutenga anyamata nawonso ayimiriridwe, mutenga asikana ayimiriridwe, azimayi ayimiriridwe. Mwauza mayi nazikwere kapena mayi benani chikubwera imakhala pansi. Ino kuno konse sindikuziwa, ndimafunsa mafunso, mafuta aliko, mafuta aliko ndonani awa awa awa. Ndalama sizichoka kuboma, boma silingathe kupanga zonse. Ukakhala mtsogoleri uzikhala connected ndi azinzako akumayiko akunja, dziko limayenda. Maona Kamuzu, ndikuuza chitsanzo cha Kamuzu, Kamuzu Banda, Dr Hastings Kamuzu Banda anali ana amuna amene aja umuna wachisolo wasewera amanena kuti ah, kunali kule kwavuta pali mavuto akuti akuti, ndiye amaziwa mzungu kapena dziko lolikodola kapena ndikuno tandithanzirani kunali kule uku, ndiye azungu aja abwera athandiza kuno chitukuko chani cheni mosokozedwa ndi mafumu. Mafumu akayimirira anthu onse amapasa ulemu, osati zinthu zazikulu zikamachitika ndi pabwera nduna, pabwera nduna. Ah, afumu sizawo kodi? Afumu apasidwe ulemu. Nduna, andale ntchito zawo nzatali kodi zandale. Ndiye mafumu, ine ndikupemphani kuti anyamata anu kunoko zisinthe, asukwana kunoko zisinthe, azimayi zisinthe, koma pa msonkhano pano osanamizidwa. Tikeni pang'ono, tikeni pang'ono, tikeni pang'ono, tikeni pang'ono, tikeni pang'ono. Musanamizidwe akuluakulu kani ndani, president, vice president, nduna, tilankhulalankhula pano ndikuti tamva. Ukafika kutamatototo umayiwala izizi, ukasabala panopo timati tathera pati eni matikabwera pasongano pano ndimafuna follow up. Mafumu musankhane amene amakaweza gule, asankhane abwere, chifukwa ine gule sindikumuziwa kuli muno. Amene amachaka ku mizimuko abwere atengeza mizimu akapereke ku mizimu. Azimayi inuyo, azimayi muli apa, inunso ndikulani mavuto anu. Ndiye pali anthu ena alibe nsalu, si achipani, sapanga za chipani, amangokhala amene onso ali mavuto awo, tiafikire amene wowo. Chidwi changa pa Central Region pano, ndikuwuzeni chidwi changa, ndasika ndege lero olo kunalineko, chidwi changa ndi chimodzi pakali pano: kodi fetereza anthu alandira? Kodi fetereza akwana? Nkhani imeneyoyo kuti ithe, inu mafumu mubwere tikambirane. Mukuwaziwa anthu anu ndani kodi? Ndinuyo. Koma polemba munthu oti alandire chinthuyo osakonderanso iyayi. Anyamata muli apa, kunoko kuli azibambo ndi azimayi okalamba amene sangathe kugwira ntchito m'minda. Anyamata ali ndi mphamvu. Mafumu, pezani anyamata amene wowo apasidwe ganyu, akalime, alandire ndalama, azidya zawo. Osamangopempha, mangopempha, mangopempha, ayi. Nkhani ya mabizinesi, ni khumbo langa kuti aliyense atamapanga kacho kupanga mabizinesi, kupanga mabizinesi, muona kunena kuti ife andale kubwera panopo, mungubwera kumvera msonkhano kumapita, osati kubwera pano bwana omwewo kuti wa wa wa, takupasani, yapita. Abwera wina omwenunso, bwana omwewo kuti wa wa, akupasani, yapita. Abwera wina, he, bwana omwewo. Ayi, musamakhale ngati anthu oti mwapita uku, mwapita uku. Cholinga changa ine ndi chimodzi: Amalawi, mudziwe kuti kunja kuno kuli Mulungu. Mudziwe kuti kunja kuno kuli Mulungu. Muopsezedwa, ah, muvotera ameneyoyo, hey, kunoko ndi kwa Congress. Muvotera ameneyo, kuno ndi kwa Congress. Mumuuza kuti ayi, kuno si kwa Congress, kuno ndi kwa Mulungu. Kunoko, kunoko ndi kwa Mulungu. Tsono ndi madabwa athu kunena kuti kakhala za ndale ndiye iyayi, uyo ndi wachipani chakuti, wachipani chakuti, koma nkhani ya zibwenzi, kukwatirana, mmafunsa, mmafunsa kuti kodi iwe ndipakufuna ndikukwatire, ndiwe Mulomwe kapena Mtumbuka? Mmafunsa? Umangoti uyi wandisangalatsa, gwi, wamtenga. Ndi anthu amafunsa kodi kwawo liyayi, kwawo Mulanje sota mbuyo mwa alendo. Inuyo anyamata, musapange zinthu zimene amapanga pa chizolowezi. Muyang'ane pakhomo panu, moyo wanu pakhomo panu. Ndiponso mumadziwa amene anayambisa zoti popanga chisankho, pokavota, uzikhala powekha? Mmazofa yani amafuna kuti pokavotapo mukhalepo awiri, iwe ndi Mulungu wako basi. Achipaniwo, azipanife sitikhalapo tsiku limene lolo. Kulibe chani kodi kuvala makaka. Muzapita kumene koko ndi chikumbumtima chanu. Anthu ambiri amavota lero chifukwa choti aopsezedwa, akuti chipani cha makolo, koma akangoti amaliza kuvota kuyamba kudandaula, ah, ifeyo, ifeyo, ifeyo. Ndikuti chaka chinonse pokavota mukavote ndi chikumbumtima chanu, kodi kodi nyumba mwanga muli bwanji? Ena anu mukapita mukagona tulo labwino lopanda kuvutikira, koma ena akakhala pansi pakamba kudandaula. Mwabweratu pano azimayi, mukamakafika ena nanana akuthamangirani: "Amami, mwandibwezera chani? Amami, mwandibwezera chani?" Dziko la Malawi ndi la tonse. Zopanda chiwawa sizipindula, chiwawa sichipindula. Inuyo ndi ana a Mulungu, muyang'ane tsogolo lanu. Mukufuna chikuchitikireni chani? Kunama ndiye kwakula, kunamizidwa ndiye kwakula. Tipanga chakuti, tipanga chakuti, kuti abale, ngati zikulephereka izizi, izi mungapange? Ayi. Ineyo sindimafuna kukamba za anthu ena azipani zina, ayi. Ulenje umasimanani kodi? Ndiye ine ndikunena kuti zachitukuko zimene zifuna kuchitikazo, ine sindiyendera kuti ndidza, ndingofuna a Malawi Electoral Commission ndiyafunse tiduse malamulo. Cholinga changa ndifuna kuti ndiziyambe pa 16 pasanafike. Ndikufuna pa 16 pasanafike, muona nokha kuti ah, uyu akunena zona, chifukwa kukunamizani kuti koma ichi tikupangirani, ichi tikupangirani, ichi tikupangirani. Kodi mafuta akuvuta apapa, fetereza akuvuta apapa, zimene tikulonjeza ambirimbiri, ndalama mtizitenga kutiko? Ayi, tiziuzana chilungamo, tizikhala ndi luntha lonena kuti Ize boma, boma silitha kuchita izi, koma tayitanisa dziko lakuti lakuti otikhulupirira abwera kunoko akuthandizani. Mudziwe izi nonse amene muli apa, dziko la Malawi simukanalimva kupweteka mmene likupwetekeramu kupanda kuti mbomamu muli mbava zoopsa, muli mbava zimene ndikukuuzani izizi. Ine ndine vice president wa dziko, anandisankha Chakweranso kukhala Minister of State for Public Service Delivery. Ndimapita ku unduna uliwonse, akupanga chani, akupanga chani. Chingakhale Mulungu atamtenga lero, sindandaula. Ndakuuzani chilungamo, mboma muli mbava zoopsa. Mboma muuzidwe kuna kuti apa timanga sukulu, timanga sukulu apapa kapena bridge. Anthu mboma chimene amachita, amamuuza omanga uja, "Undipasa po 10%, yosalayo umange apapa." Omanga uja zingomanga pang'ono pang'ono pang'ono. President amatha kulamula chipangidwe chakuti chakuti, osapangika. Chifukwa chani? Kuba. Nkona ine ndimanena kuti palibe amene zandisuntha pa Kamuzu Banda. Napanga filimu ya Kamuzu Banda pochomusilira kuti uyuyu uyuyu anene anamuna. Napita ku England ndikukamusaka munthu amene amamuziwa Kamuzu, ndikupanga maphunziro ku England, ndinakamusaka. Munaona filimu ija, nakapanganso ku England. Anandiuza kuti Kamuzu samapanga zachibwana. Akakuuza kuti upange chakuti, Kamuzu, mupange chakuti, ngati simupanga, yako yathapo. Ukangoba akumanga. Vuto limene lilipo mboma mwathumu, mbava zonse sizikumangidwa. Anthu kupita kuchipatala, kupita kapena kwa DC, kupita ma ofisi a boma, mupeza munthu wa civil servant akuenda nyumba za boma apita pe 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 9 o'clock, 9 o'clock, kuti iwe, you are supposed to be here, ukhale panopo 7:30. Sawa pamunthu. Kapena iyayi, akumakile muwasedwa matimu ainake sanabere umuwatu sanabere ofisi ya boma. Maphunzitsi a primary, kale ife maphunzitsi a primary timalemekeza kuwaona. Ine ntchito imene mafuna ine, ndimafuna ndizakhale headmaster kapena mphunzitsi wa primary. Ntchito imafuna ine, ndiye ndimapempha Mulungu kuti, "Ambuye Mulungu, mukangondidalisa ine kugula njinga ya moto, ayi, zanga zatha pomwepo." Chifukwa chani? Maphunzitsi amalemekezedwa. Koma lero mukayang'ana quality ya aziphunzitsi, kuvutika kufika masewera. Anthu akumwalira azimuna awo kuti akapenge ndalama ku Accountant General, kuyendera, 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 kuyendera. Za pension, pension kuti mnthu alandire, kuyendera, kuyendera, kuyendera. Why? Anthu amboma saopa. Olo mwana mnyumba aswekapo pa, ah, mwaswakapo baba, mwaswakapo. Koma baba akuchenjera, aswakapo, mawa aswaso. Ndiye naziona kuti ukaswakapo palibe mulandu. Ndiye uyu wakuswakapo, uyu kuswakapo kupanda kalidwe. Koma mwana akaswakapo, iwe waswakapo, eh, ukuzoti ndiyotula kwabuleni nyetseni muona mawa satani watu sapanga boma ilili. Boma, tikati boma, aini ake tusife iyayi. Timalandira ndalama kuchoka mwezi, inu malandira oyi. Ndife chomwe tumwepa tibwere tikunamizeni, eh, takuti, eh, takuti mawu oti pepani sikulakwa. Ukalonjeza kanthu chikakanika, ndikubwera kuti, "Abale anthu, timaganiza kuti zinthu ziyenda chonchi, koma zakotera ukuku, mutikhululukire, pepani, tizikonza munjira iyi." Umenewo ndiye umunthu. Koma zinthu zalakwika, ma promise sanachitike, kubwera tipanga izi, tipanga izi, tipanga izi, abale mwatipepesa zina zija. Ndiye tifuna tikupempheni nonse, nonse. Mawu ndalankhula apawa munakungatenga kuti ati asiyapopo. Mukapita kunyumba papiro olo mukakhala pansi, mukaganizire kuti nyumba mwanumo ndi ndani wandale amadziwamo. Mukamagona ndi njala, ndi ndani wandale amadziwamo? Ine anthu akhala kundinena atandisankha kukhala vice president, o angoyenda m'manyumba mwa anthu osauka, angoyenda amene chali. Ndikuti inu, ndinalowa nyumba ya munthu wina wake, mzimayi, kulilongwe kwa mkhungu. Ndalowa nyumbamo, ndikupeza mayi wangokhala. Ndikuti, "Mayi, bwanji?" Angolira, akuti kuchipita kuli mwana wanga akudwala malaria, malungo. Namwitanisa mwana uja, angochenjemera kasikana kuti uyutu malungo amupha uyu. Anapita kuchipatala. Polowa nyumba za anthu, pocheza ndi anthu, umamva anthu aja zimene akutani kodi akuvutika. Ifeyo zikatha izi, Mulungu akati pakali pano zatha za vice president, pitani mukakhale munthu wamba, ndizalowera kutiko? Ndizabwera komweko kulinu. Ndikapangana udyo, muzandilandira? Upresidenti umayambika, umatha. Uvice president umayambika, umatha. Unduna umayambika, umatha. Chimene sichimatha ndi mbiri. Kamuzu Banda anapita kalekale. Kamuzu Banda, ukaenda pa nyumba iyi, Kamuzu Banda iyi, Kamuzu Banda izi, Kamuzu Banda. Kamuzu Banda ali moyo? Anapita, koma anasiya mbiri yachani kwani? Ndikuwuzeni izi, anati Mulungu anene kuti Kamuzu Banda azuka, tikumpasa moyo, osapanga kampeni, Kamuzu awinatu, awina Kamuzu, awina. Chifukwa chani? Anasiya mbiri yabwino. Musafere fungo, musafere chani kwani? Musafere fungo, musafere mchewa, musafere chipani. Pali munthu wina wake, mzimayi, anakwatiwa, mwamuna wake chigalimoto chotentha. Mkazi uja osakwera galimoto imene ijayo. Mkazi uja, mwamuna uja kumangokwera galimoto ndi zibwenzi, zibwenzi, koma mkazi uja mangoti, "Galimoto ya munanga iyo, galimoto ya munanga iyo, galimoto ya munanga iyo." Iyo sakweramo, kumangotchukira kuti galimoto yanani kwani ya munanga. Ndiye inu kumene chipani chathu icho, chipani chathu icho, nyumba mwanumo muli chipani chanucho? Muyang'ane moyo wanu. Moyo wanu ndiye pakhomo panu. Zochitika pakhomo panu ndiye moyo wanu. Ikanakhala kuti sizimene zonso, ine ndani ndalimenezo ntchito, ndinagwira ntchito, ndamaliza. Koma pakali pano amene Mulungu wampasa zambiri azafunanso zambiri kuchoka kwa nani kwani? Kwa iyeyo. Azimayi, anyamata, mafumu, ndifuna ndikusimikizireni kuti Mulungu amakukondani. Mulungu amakukondani. Sanakulengeni kuti muzakhale osauka mpaka natale, ayi. Musankhane mafumu, musankhane kandi 5 kandi 10, ndiye munene kuti mukubwera. Azimayiso, anyamata, asungwana, mubwere. Mafumu mwakamayi mwawa chilusemo chikatha kudusa, ndizakuuzani kuti mmadziwa zimene Mulungu amachita. Kagwirani apo, kalumphirani apopo nokha. Muzabwera, muzapanga misonkhano kwa anthuwa ndinuyo, osati ineyo. Ndikabwera panopo ine kukasika ndalama ukwako kupereka 20,000 kwa aliyense, 20,000, inu kwauza anthu awo, ndiyabwino kwambiri, ndiyabwino kwambiri. Mfana kosa 20,000 ichimo 20,000 mwenye nokha anye 20,000 awo no. Musiyang'ane pakhomo panu, ndiye moyo wanu. Mafumu ndi anthu olemekezeka kuyambira kale nthawi ya Mulungu, pamene Yerusalemu kunali mafumu. Mafumu ayenera kufika ulemu wawo, osati 20,000, 20,000 iyayi. 20,000 ngati ulandira yamazi, koma mupasiti mapulogalamu moti mukakhala mafumu kumanena kuti komatu dziko litikulimba bwino. Munamuona mzimayi woti zikuyendera bwino bwino, wasangalala, ali mbulangete, amavina mwekha kusangalala mbulangete. Mafumu, ndifuna ndikulonjezeni, ndikubwera kwa inuyo kuti inu ndikulonjezeni, chaka chino mudziwa kuti Mulungu amakukondani. Iyayi, mavuto anuwo athesedwe, achepesedwe. Fetereza osati uyu kulandira toti mukumuziwa uyu osampasa. Kuli anthu opanda mayina, anthu oti alibe china chilichonse koma angolumphidwa, angolumphidwa, azalandira litiro. Ndiye ndikukufunani inuyo tikakhale pansi, anthu a Mulungu awawa muchite nawo. Ndipo ndinena kuti zimene ine ndakonza, olo ndalephera chisankho, zimene ndakonzazo chifukwa choti ndikufuna ndakonza, ndizaperekabe. Osampasa zinthu munthu kuti ndikupasa izizi ukandivotere, ayi. Mpaseni munthu yofa mukumpasa ulemu. Pomaliza, nonse amene mabwera pano pa 16, mukakandivotera, mukathamange, mukalowe nyumba mwanu, mukagwade, mukamuuze Mulungu kuti, "Ambuye Mulungu, tayamba kuziona." Sikuti muyambe kuziona tikapanga chisankho. Ndifuna muyambe kuziona chisankhocho chisanachitika. Musafere fumo, mufere zenizeni. Ine ndili kuboma, ine ndili vice president, ndili kuboma, ndimaona chilichonse chochitika mmaministry. Ulemu wanga kwa Chakwera susintha, ulemu wanga kwa Chakwera susintha, koma ine sindingamakhala kuti izizi ndizisiye, iyayi. Ena kuti, "Nanga ulimomo, nanga ulimomo?" Ndimanena kuti munthu kakhala nyumba mama yako ndi bambo ako, akapika therere umadya chani iweyo? Akapika nandolo umadya chani? Ukachokamo umadya za iwaja? Umadya za ndani kodi? Sako wadya zacha, umadya chani kodi? Ine woyambirira, Yesu anali ndi ophunzira ake. Nophunzirawo ndi amene amalalikira kuti ii tsiru. Ndifuna mafumu mubwere, mukabwera kunoko ndiye muzauza anthu, "Ii ziru, ziru." Kodi mukuziwa kuti Kamuzu Banda amatenga anthu opanda mayina kuwakweza ndege? Madziwa amakweza fayani? Amaona kuti zimene Mulungu ampangira iyeyo, ena onso azilawe. Pakali pano ife andale tachuluka kunama, tachuluka kuzikonda. Mulungu akudaliseni. Ndabwera kuno kuzapangana nanu chipangano. Mafumu mubwere, musalephere, mubwere, mungondiuza nthawi kuti mubwere. Azimayi anu mubwere nawo, anyamata, tikapangane kumene koko. Mukabwera kuno ziyambe kuchitika, osati tiza tiza, no. Pomaliza, ndithokoze Mulungu kuti ndayenda bwino, wandipasa mphamvu. Ifana chokera kutali kwambiri kufikira kunoko. Mulungu ndi wabwino. Komanso anyamata ndikukuonani apa ndi asungwana, ndikufuna ndikuyamikeni. Inu ndinu anthu odziwa Mulungu, ndinu anthu abwino. Chete mwapanga chonchiyi, ulemu mukuonesa uwu ndi temberero kwa ife anthu andale. Mukubwera kuno kupereka ulemu umene uwu, ife kumakupanga ndi chipongwe, sitikalowa, sitikalowa. Pakati pano ndimati ndekha ndipemphe, ndikufuna gule wamkulu, sindingati sosaonera gule wamkulu. Kabisa, izozo kabisa. Tsopano ndikang'ono kuvota ndikosavuta, kuvota kupanga chizindikiro ichi, mukachonga apa, nkhope apa. Cholinga chake, pakhomo panu ndiye moyo wanu. Sinkhani yonena kuti ayi. Iyi sumadya chipani, chipani sichipita sukulu. Moyo wanu, moyo wanu ndiye pali pakhompani awusire kuno. Ndifuna sono ndionere kula wamkulu, ndisangalale. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.